Jadi nuaing masuk mahita tu acara na parjolo majahahon jujur ngolu pasak ma idi jujur ngolu na budari jujolo pete sudah dia muna tulang nami songoni hula-hula nami si bayan sape tua malungaroha mu karaja nami pajono kamu matuson asa arap mabige hita di jujur ngolu ni amang borumunon nga di sope na sida pasak ma. Jadi mulai ate marihita, mulai ate ma disude hita akka na pengudison, disude hamu akka tulang nami opung nami nung ro tuhu taon asa jolo ujahaw kay majo jujur ngulu ni bapa nami nung jumolo di alap Tuhanon. Iya bapa nami on tubuma di tanggal 10 bulan 2 1950 sada. Jala bapa namion marhasohotam mon tu boru ni rajai ima boru ni tulang nami boru silaban sian gupa. Jala dilehot tuhat tado pinopar tu bapa namion ima opat bawa opat boru. Jala bawa siyak kangan nunga marhasohotan mangalap boru ni rajai ima boru hutapea sian tiga lingga. Jala delehot tuhat tado tunasida anak dua ma boru. Jala si nomor 2 nunga mamarhasohotan tu boru ni rajai boru aritonang sian kisaran. Jala dilehot tu hatta tunasida sada anak bawa sada boru. Ia anak si nomor 3 mangalak boru ni rajai ima boru silaban sian gupa tubuna toluma boru. Jala anak si nomor 4 dang marsohotan dope. Jadi mangidu kami tuhamu wakka tulang nami tuna tua ni huta asa wak kamu di tangyang muna di abang nami ima tubuni bapa namion ima si depudan si nomor 4 asa tibu dapotan rokka imana dipudini ima bapa namion sayang giat tumibu ro silas ni roha tunasida. Ia boru siyak kangan mulima tu anak niya mang boru nami sian bagan batu ima marga si majuntak tubuna 2 bawa sada boru. Jala itu nami boru siyak kanganon nungamar parumain ima ia ma boru tumanggor. Jala boru si nomor 2 marhasohotan tu anak ni amang boru na ia boru si nomor 2 marhasohotan tu anak ni amang boru nami ima marga tambunan sian gotting anak na sa 2 bawa sada boru. Ia boru si nomor 3 marhasohotan matu anak ni amang boru nami ima marga si tinjak sian 3 lingga tuan anak 2 bawa sada boru. Jala ito namion lain namion si tinjakon nunga marhela be sada ma tubuna siani. Jadi bapa namion nunga mar nono. Ia boru si nomor 4 marhasohotan mo tu anak ni amang boru nami
marga situmorang, sian sidamanit, tubuhan anak sada bawa. Jadi pungu masude pinoperni damangon pahopuna anak na opat, boru na opat, parumay tolu, hela opat, pahopu sa pulpitu, nono na sada, pungu mamusude, pinopar ni bapa namion, 36 halak ma sude. Jadi songoni majo jujur ngulu singkat ni bapa namion, nong marujum nguluon. Jadi dihamu sude akka na tua-tua, dohok di tulang, dohok di akka upung nami, sayang giat ma, tangya ko kamu. Kami pinopari bapa namion, selam di pasu-pasu tu hatta. Jadi sada si Pangidon, molo adong, di akka utang ni bapa namion, di radedo kami manggarar, malo marong pe singirna, radedo kami majalo. Jadi songoni ma jolo riwayat singkat manang jujur ngulu ni bapa namion, mau lihat ma. Iya, mau lihat ma. Gor nama jujur ngulu singkat tadi. Songoni donggi, buah, namang itu tertoron. Alah hasutum majalon wae. Jadi songoni do kahaduli bahu pasap matuh kita ma kodang tak. Iya, jadi taduk nidongan dang tertadukon molo hata nidongan bodoh hata anok hata ni suhu dona ataon. Jadi ngariting bay tadsong ngamangara dia mu parmusik nami. Oh ya tema. Jadi ngapungu di son kami nasa hasuhuton pinopar ni opui opunia logo. Boru bere ibebere. Nangupukan nami acaron kamang parmusik nami. Mangidu elu so kami tu amat tadi bata. Asal elu hodamang ma. Asang giat di kongkom amat tadi bata. Salukna lumobi bonani hasetonon. Bay magod elu tu amat tadi bata. Ati mana malu nami ngadi adu damang be tu amat teribata adu damang ma tustion na torop tuak karaja nalulu asaro nasida mabuak kami di tangyang na asa sonang suari ribu kami mangulau-ulau sedarion baik damang ma adu tuak kamat karaja inat pasori pada. Sa tubuh ngolu-ngolu, tubuh kalas ni roha, patuluda halidamang ma godang alu-alui. Mau lihat ma, atong marmula donauli marmuna dadenggan, marmula na sanadong, asabad damang majolo godang mula-mula di hami nasa hasutonon. Mau lihat mamang na malu nami gabi. Asa marsop pahami tu amat tadi bata. Tua Mataraja, inat kasuri pada leon dulun, asa di pasu-pasu seluk na kapinong parnaon, badamang ma godang soba.
Baik damang mga gondang liati.
tayo matuhamu ka iyan ako nami. Ate ma, ka dilay ni ba, dinang baw ni ba, isok kami, ba, kung nariado niyan, alay hurang lupe otik na eh. Yang loro bisuli, alay, songon na mangipasi, alay namyon, tangan na marsoba, tuha muna, at kahamu, kaulaw-ula nami, bolo tumpe, soba, ni tangan nami tuha muna, kamu kaulaw-ula nami, lasma roha muna, lasma, badan muda, parto dia muda, basoni bada, Ya, mau lihat ma, kalay, kamang guru. Pagi rumah, kudang nai. soni ba parusin nami, ba majaho partisi, asal ada ang bahulaw-ula nami.
doktor kami mangalas sorohan nami itu na lain nami on na marujung golon songon na marsoba mahami tu hamuna hula-hula nami hamuna sudena kalinang bau nami jadi bola tumpe songon ni akale natuk si benon nami songon marsoba tuado pamuna lasma rohamuna lasma badamu tu parto dia muna pasal ni mada Mau lihat mak. Jadi dihamuna ka boru nami, kahilan nami, lai iboto amang boru, ngaboru nang bere pe. Mau lihat gudang di pasak rohan nami, akar rajan boru. Dina sisi ada cara sisi ada doktor hida di pion. Akas subrik kami haroro muna, di bagasar las ni roha muna. Madaputuk kami pasat bersoba muna. Jala di pasat tamundo. Nani jalur muna pasu-pasu siap di bata. Di soba kamu tuhami. Gabi marmunga-bunga ke jari-jari nami. Lasir roha nami. Tulihir roha nami. Nang pihak muna seluk nakian akong nami. Tujuan ni arion. Asir rohani di bata. Tu gabi na tu horas namuna. Gabi na niula muna sinur na pinamuna. Oras sa kabar tiga-tiga. Dia kaparpangkat pe di lebay tuhatta kapangkat inasida. Asa dorong nanma. Asa saban wakara gadu gaduna. Mang di habibi hamuakaya na kunay maringanan. Sayo nang marmara. Sayo nang mahua. Ala niyak ka mang buru wakka ito kalay. Ala dilas ni rohanami. Dinaroha mo kapasatun na uli lagyan ito hami. Asa tu gabi na tu horas na hamu tujulan niya riyon. Pading ka kamu parjong-jong mo wakka ito wakalay. Asa rohami pasahaton sabi nami. Asa tu gabi na tu horas na hamu na tujulan niya riyon. Jadi namalo nami. Ngatarulilas ni rohami. Di sobba-sobba niya kay nakon nami di kiyon. Kami pe pasatun nami mah sabi nami tu nasida satu gabi na tu horas na nasida tujulan ni ron badamang magodang sabi.
mengatung terdujo ka ebasta langsung dia biak kacarat tabu ma di badison. Bay mana malu nami di godang na ponon godang ebas yami. Ya, jadi adorang so si tiu ate asal maniuhunan non dihasatani jumulu majolo tu parsabaranon. Ate pasat ma upasuhut dua suhuton. Namar ngingi opu sanggam do opu raja. Jadi dang masuk tuh kan? Iya, itu tong asal nijo. Iya. Namar ngingi. Jalo, hori sukuja. Termasuk maun boru ni hamu sisada suhuto nate. Kang itu, satu boru ni opung kepung lama. Ima sisada suhuto nuai. Om majabarmu. Asal menang itiup po itu pasa matu sangat tong asar majalo ido. Hasatan na. Ngai jalo be aco portu. Iyo. Langsung maruhat tadi. Jadi bahan mana malo nami. Asa saat na ulisan na kami bahan mahasahatan pado mudo sitio nih. Jadi sonari masuk mamuse tuhita sian pareme
mga sapitor, putaw, abaroba, dohot pangidingan. Rap udur mahita di son. Nang Roma sa luna kadong at tuhuna sa pinot pernito ka pareme. Asabi kamu jo god ng panumuno ni. Tama-tama. Jadi Tayo matagdo. Mala tayo maparjulo to matapad dengan basay ala dia dito hay pason ima badu-badu ni bakin ni amat tao. So kundido abak biton so rodo kami siya dongat tubumu. Na turu berduka cita do kami di parbuding na tuton. Molo na tuton mas saya berjudon. Ala di berek kamu nang sokono terok nami. Dak pula terok dobion. Sebetulnya molo marga bandelu mas saya gudang lo di sihor boros napang. Ala yang gumandelu diri dak pula piga. Jadi so arong gubak kami sokon gatinik transbunga. Otik so sadia pa turingkan na kamu dos para umuat si polulo mamungara berburu. Ultima. Jadi, dang sanono apa? ito lima ba majo. Masih tu sama ita jo. Oh, lo. Jadi songon ima dia muna suhut nami anggidoli. Di son rodo kami anggidoli. Bawa sana di bertua ni damangon. Hubak kami di son parjolo na kining gatini emen amar ludu hubak kami parbutir. Asimat tong roani di bata tujulanon. Sa imat tami yang doa mintu amat tadi bata asa tungang giat di pudian ni damangon. Gabi masalhu na kaniulan tengah muna sinur nang papahanan tutorok nama nang hazal maun. Ang gidoli boras bir manang sipir ni todi asapir mabokki baur-baur pasalongan. Pir mata di muna salhu na jomuk madalan ni pasamotan. Matutu. Siaku ni ang gidoli hubatu pahami do dison ima dalan nami manukol-nukol hamu di partuaun ni damangon opungi sinadia dolio. Molo pe tumsongoni naboi tarpatu pahami ang gidoli las marwani badan las rohani tortimuna asan do ni sinama tua matutong dohonon nami siti di masih gopa hodong las ni rumah
Otik sosadi yang gidoli na boy tabartua ami bagasa no pason. Tuhat tama na manggohi paso-paso na. Matutu. Jadi tila. Jadi songonima na malo nami. Nakini godang mula, godang soba, las paduma tu godang liati, las pasahaton. Songon dalan na manukoli bono hasutan. Atong na malo nami. Padamang ma godang nau bartusi. Alana dang oddo penian kita alai buhabe no dibaga seperti kiana song ni mojo harwa. Songon nabi na muna songon nakaningan poraspir. Dia ma prima poki bahut balu pasalongan. Pirim mato dinami pinopan niya pumito sa luhuna luju-luju manang dalali panamotan. Songo silua na balka na na muna akara jani dong tubuh. Sayang dia matututu akana denggan. Manupak ma pasu-pasu nito hatta di bata tuhami. Saya itu na denggan mapapasat tabi sa luhuna. Silua na pinap. Songo ni manang dihamuna dong tubuh nami. Sang matutu di sabay Tuhan di hamu kacang di umur. Lam tu gabi na hamuna. Tidak Tuhan tak katir ni pasariat di hamuna dong at tubuh nami sa luhut na. So muni mo so sinuhon nami po na ni hasuton. Mauli ate ma. Maule ate. Jadi ati biar orang pus cuma notor. Ute. Ate. Naudok Abu bin. buah dobe. Gabu. Abu bena. Gabu. Itu hasatan nama. Itu. Jadi songonima nama lo nami ala nunga 10 ami
Abi. Diakka namar donga tubuh. Nungape jalon na ma situ ning. Asa tinahum main namul tio bina itu panuhatan. Badamang ma situ tio las padom ma tuasa. Jadi dihita pertikenon ngasahat hita peparan ni rumah butar nobat nai suang songoni peparan ni mga robean suang songoni dohot boru bere bere ni menalu na adong di Sorbon mang na di 2 tahun si senator tordo hita salut dak kana boru sarupa do au sude hamuna alande i pertikenon ngasahat hita asa mga rade di zozoni hasuto tuhita. Telah oras di hamuna donga tubuh nami bonanya suhuto di bagas atikion di son rodo hami donga tubuh muna ima sian peparan nyo puta sitoga rumah butar dohot peparan nyo puta peparan ni mga rarubian dohot donga marpadatta bajar nahor laos di patorop akka borutta beretta na ibebere ni toga manalu na adong di 2 ton raja ni donga tubuh parjolo mahita pasahaton hamuleton ni rohatta tutuhatta ala totong ala niya ni rohana na mga leotiki terlumobihahi pason. Bohita marpungu di alaman, pogu ni alaman muna na marapang na martuon. Imatutu dinang takas sugoto kami. Naung jumulo di alap lebata, sada ama na tahaholongi terlumobi na niya holongan ni roha muna. Alani, akaraja ni dongat tubuh, nadohot dohami marhabot ni roha di bagas at tikyon. Las dohonon nami ma tuhamuna. Natorok doon yan paparan nito gamanalu na adong di Sorbon. Alak karajan dong at tubuh. Molo betong songonok kami ron wangin dong at tubum. Do akaborutta beretta do iberetta. Las maroham majako kami. oh no. Ang giat ma jakka ari naneng ro. Lam di batu bade bata di hita akka sada ni roha. Di batu bade bata di hita akka nau dinadenggan. Di son. Dongat tubuh muna hami sa luhutna. Adong dohu batu pahami. Molo do ko kami rajan dongat tubuh manupagi amuda tolap pami. Alay molo tusongo dia pennon. Naboy hu batu pahami dalan nitang yang nami tu amat tadi bata. Asa anggiat na pinarsita muna. Na pinangilo ni roha muna. Dinapatu di pasaut de batai diakka ari na mangihut di pudian ni na tua-tuaon las maroha muna majaloi asar honon nami ma si titik masih goppa golang-golang pangarahutna molotong sadia pennon na boy hupasakat tami dalan nami manolok kamuna amat tadi batama na manggohi pasu-pasuna matutu. pinatikol hujur ma di topi ni tapian. Manang di dia pehamuna sa luhutna maringanan. Di huta nang ditano parserahan. Basay luju-lujuma dalan ni panamotan. Matutu. Balitang mapagabi tumudalo si taruan. Ari muna magabi sa luhutna. Alatakas do beri kami ang marspaululuan. So ngoni masiyak kami po para no puta si toga rumabutar. Pasahat kami matuabang nami. Hahaduli nami iman na siyan po para ni mga rarubian. Pasahat tong ka silua. Amang namalo nami Iro. lapasaton songon gati ilumanetik kami tu 2 tubuh namion badang mga gondang nobar tu si.
Horas hamuna karungat tubuh nami dong marpadan boru bere bere horas manang hami bonanya suton. Jadi dorang sutu sitiu ate perkabaran majo perjulu paca majo jabar panukun tupung nami naopat. Jaloma hahado anggidoli. Pasa majolo soba tuha haduli nami paruma. Pasa magoting tuang giduli nami datu na pujung. Na dua nai padu mumaike. Dua nai datu suburi tukuk manodo goting. Marnongat tubuh dengan marpadan dot boru beri bebere nami. Songoni penwaing kaperjabaran na buyo patu pahami. Songon na konakin nakasorma tua mahita. Buyak kana dumin kasanong musehita masih ate. Horas mahamu nakadungat tubuh dong marpadan boru bere bebere. Horas mahami bona hasuton apasaton. Sidok boti mahami. Matutu. Udu timah. Jadi ala nunga sipul be ulaw nami di bagas atikyon hami akan namar asa husipuli hami ma asa tinahu ma natiyo binatu panahatan law manuci boras baim ma sitio tiyo doho asahatan asarak madok kita tulu hali hatawan. Jadi adik tungadong dope, dorang susah tua kahula-hula. Molo tungadong dope, sian boru, karungat tubuh. Si matuani boru majolo muse. Dihamua kasih matuani boru, molo ngadong na saat dison, ala adong na solengkap dope. Jadi hurang tabona molo marsada-sada te. Anom ma bakamu buat not tuau molo ngasa di sude sima tuan di boru. Boy tapa masuk anon. Ate. Ya. Jadi persiapan dihita. Saat hula-hula nama. Bersiap kita hasuton di son. Hula-hula nama. Silaban siban sabut. La sada doi tu sobanaguk bona tulang. Rojuju ni parmurota. Dihita marga silabas si sabut. Dohot bona tulang. Soalnya yang tulang nami manalo. Asarapak masuk kita. Iya. Boru. Hita sude. Dakola boru di son. Do hita manomu tulang Iya. tahun. Dohot na marhamarangi sian leta amani belpa. Iya. Ya. Di son ngara di hami. Bona suhut. Ujuh hami ban di son tulang nami. Silaban bona tulang. Tulang robot nami. Dot hula-hula namar hamarang gitong silaban. Badamang ma panomunomunay.
Jadi mauli atima dihamu tulang nami. Ima, di parborha ni amang baruon berenami, siya tonga-tongata di tikyon. Alania tong, Roma hami tulangmu, Roma hami kahula-hulam, Ima tutu. laho asarap kita, laho paborhato di bana, tuinganan na parsatu kinani. Laos di tikyon ma, dalam memanggil pasu-pasu cedeba tamat hidup kami kahula-hulam, Ima dia karagam ni tangiang si pasaton nami tu hatai perjolo roham ya katulangmu hula-hulam saluhna Ima tutu. membuat eme nama ludu dohok boras pir tangiang nami dei dia mau kabaru nami saluhna asa maludu dia hamu akan asmiroh atau akatikin yang mangiut Ima tutu. diragam ni ngoluton diragam ni kangulumu masay gurang dope akan nahurangi. Nagabiyon, dot akaragam niya kapasu-pasu. Tangyang namin dito hatay. Asa maludo di hamuna at kapartaw diya ni pirto di mo. Molotok sa ngonipe na huwag kami. Eme na maludoy sa ngonay na namatuama. Pirma poki, baul-baul pasalongan. Pirma to di mo sa luhuna. Luju-lujuma ng dalan niya kapanamotan. Ima tutu. Jangan suruh hatta sada hatai take. Mulai dia kaparwipir. Jadi nuaing. Asa maribidu-bidukan. Pasahap yan nung tudamangan nungkan. Parjulo majolo hamete. Dangi laho menguluti akaulaw na rin gani. Nuaing pedi hamo kabapakku. Para mo suma ahaman na laho ti pasaton ta. Mauliat yung mga nakasyan. So, nirot niya anak di manakit, yang ginamit Parjulo ba hamit Okay, lang so nang tulang namin manalo. Parjulo ba hamit katulang. Mauliat yung mga dito hakta. So, nirot niya anak ko naking yung pumoses. Kami margasiliman katulang muna. Ikacapit yang gawus, lebih cepat, lebih bagus. Wala. Karena di cuaca. Idorohan namin. So, padok tang otak pemuna ulus ya kami tulang muna. Parjulo majolo. Lain namin tinuluhon ni Layo. Parjulo amani ate si maruhum. Amani ade tangkoran. Ama Jackson tortujolo. Torlihat kamu lusi, si torhat cepat. Dokter cepat. Torlihat kamu lusi. Banulus na mahamit to pinoparilay namin doon kahahangina. Bahay majogondang tabu ba ribur. Huma bila kamu ano. Ya, Tarik.
Perjolo siakangan. Masuk jolo. Itu renang. Ribur, ribur. Ya. Hai. Hai. Borotor di kita. Bosi. Amang Boru, lumobi di hole. Au adong dope akaberem pino paribotom. Nahurang malo hami. Adong dupe. Aga dope. Abe. Ngasudi biham ngasonang berohamu. Atong bolosoni dihamuna parsidabul nami, parsidabul Amang Borukon. Tamado hami pasahaton las di rohanami tuhamu. Alanu paturi-turi hamu ulau li dia pilu besito dinamion. Sado par musik tujolo mahamu ama. Las pidasahan malek kamu Topung Moses. Topung Moses mapasato. Pola Olo. Olo. Iya. Bay musik na yamang. Par musik. Kamu bay. Tarik, tarik, tarik. Tarsong lima jo Abang Boru siak kami Olo. si besaput do boda tulang. Jadi So- sa limang alusi mahamin no nati. Olo, olo, olo. Tubuh Upasa tayo majolo Tulang robot. tulang tama jo perjolo Iya. tulang nabi menalu. Bukin gudang dohamu. Menukut di bagasar roha. Sama manelu dohami alay marsi tulang-tulangan. Ala. Berenami masih leban si bay sabut ni laikon. Lima tu. Ibe berenami ma opubiton nahinan. Iya. Asay boto hamu pertuturata. Alay mo lo sehari-hari bodo hita na marhamarang. Oke. Molo partikianon. Molo isamo si ropunguna mahami. Iya. Jadi marhite pertua ni persari batua ni lain namion. Rodo hami siat tulang magihut rumah gorga. Pasahaton ima ulos sakot, ulos panggabei. Asang gia sakot na uli sakot na renggan. Gabi hamu sa luhuk na maranak marboro pinoparri lain namion. Di ulos sakot si pasahaton nami siat tonggorajat tadoi toluma. Ala. Songonom maperdalan na. Saya ma tu pinopar ni lain namion anak dok boru si saya jalo mamu na persanggoman. Saya ma tu Anak sudida dos rohamu nada. saya ma tu na marahamarangi lain namion. Ulos sakko ulos panggabei tu pinopar ni ibebere namion ba mamang namalo nami balu mau uning kami. Iya. Tarik. Tarik.
Jolo akang ibon. Ba kulang ba se holan tusok be rohahon. Ngunung ma pikir do arok kriya nak tanah sumarhasohotan. Di mapikir yang diku yang di anggon kung di taonon ari na rin kadto rohani Tuhan iyon. Jadi donokku aka anak ni akakon. Anak ko nami nang piak ka di pangarat tu kamu aka borukku do anakku lihat kamu suara munai saoti ala ama sabi hati busi-busion sehat do mau mah sehat do Iya. mau inang inahwat to lihat kamu sa saoti ulang pe sidang munai lihat kamu asal bang rohani omak munon asal leling mangoluon omak munon Mati atik tu. na sumarina jadi si dohonokku kau sungguh-sungguh hamu anang ako mah ari kemu mah inahamu sudah akak ino peri akakon akakku doon na sa ilileng ilo namor dino hora kakun na ala aw pardulo so bor ni tulang sama aw nomor 2 bor ni Iya. tulang na rin aw mo nomor 2 bor ni parsumelo bero aw asi tadyamu isi roy na taon so tungon narohamu da akamang Iya. jadi bay do hakku basay masyami namin ang mamu mas pukol-pukolon songot pisang Suat. songot suwa di robean unak kamu hubege hami arok kamu na pasiti di kulian ni dahangon Mati tu. mabos utangnya ko kami ikon masih merdeka kamu hindi pinopari anak ni naborkod da kamang mati tu. akaborko akahilakku ngay tadahamu yaw osong nasyata rida naton narohamu perkaradon long wow apala Wala. awa borong tulang ni dahangon di pertupe o di sakangan ala se odo mado holo akaku ijolo so senon akang na niku ang ni gabi niku apay mana sakangan di pertupe odo siakangan jadi songon mada momos kudo kamu so tumarok kamu pasitik di kulian ni dahangon jadi wala Mati tigulang tu. ma donan so di pe na huwag kami rin si Toa si Tio Suara tugulang na pinasuni Mati tu. anak ko parumay kudo Mau lihatin. Oh. Iya. Oh, majala. Asa tap na apo boses pasahat matuang kita pa. Ngasidong be siko ca baru nami pasa tama. Iya. Jadi upasa time mamusi ula-ula namin na marhamaranggi. Siya naman ni Melpa Silaban. Dari toludo ulo sakot. Jadi orang aku tulis poin mak sa top. Bahan Saya mau tiba tokku opujuni. masuk ke dalam. Na dua naik. Bahamu apa pak kobah? Orang nanti se. Sa upasa tayo jo ulo sakot tu pamoron nami orang majo gondak marolo polo tondiki. Adong dope tabamuna kahatanauli. Jadi molo nasi kobe ke kan? Molo ulo sakot nasi kobe sa kami no ape upasa tami matuhamu anda pe upara matami. Wala. Jadi ma di Jakob pertodion nasi da pertodion nami salukna. Tanya ko kamu kami tujulan narion. Asalam tu sada na tuturuan ang pikaran nami. Sisa daurdok kami tujulan narion. Akarajan hula-hula. Nung ataruli kami ipasatamu kay manamarluduk. Dohot parbuay piri. Ang giyak matutuma mamaso-maso di bata. Sa pirpoki bahubal pas nalongan. Pero matututo din nami jala luju-luju nang kapanamaw tadi. Matutu. Matutu. Las tutong do aliak karajan ula-ula. Siyan lo karajan nirohamu las nirohamu. Dang lupa hamu tutu dia kaparada to ni. Nung alas rohan ito dinami. Diulusi hamu do be nang kabadan nami. Sa harulas badan nami.
Mauli ati matutu sakot makanauli, sakot na ringgan sangkot kapanggabian dihami akka pargelong muna. Taruli doho tau, ngahira dapat raku niani, ngaulo saat buaw na raku no sahon. Jadi mauli ati makarajan tulang, di babay munay sa na. Songot tang yang munay matutu, akka sitor pinopar masudi akka naboro muna. Tapahok pam. Oras kami na majalo, oras na mamuk kahula-hula namin sudi na pasaton. Ye matutu. Alanya karajan ni hula-hula, katulang nami, nang kapariban nami do tulang robot nami. Di siala papay na muna na uli na din ganito hami. Sungod dalan nami, rodo hami, katulang, pasahatos soba ni hum nami. Sungod nidok na tua-tua, dang jadi na, dang suda na pulong, nang sujadi sakop palia. Manang sungod dia pe, dalan nami kamang, dang suda nang pe sipatupan nami na susadia. Atong mga rari mahamuak karaja nami, atur hamuma parjong-jong mua sarohami, pasahato nakasoban ni hum nami. Namalo nami, Tapa jobarisan. Pajolo atung taruli nami, Iba barisan. salut pabay Ido. na karajan di tulang nami. Pajolo. Ula nami Ya. di zon. Nangorhat mahami, pasahaton soba nami tunasida. Badamang ma godang sobay, asa ahu sobahami karajan di tulang nami yang sedih.
dia sa unang mula-hula kami madoakan na ulit Olo. sekalian mazabaron. Matutu, lama jo walu si hami joon. Oh, hido. Baru- Atong jalo hudok majo ata nami. Perdabaran nong baru. Atong mau lihat mak. Dihamuna ka tulang nami, bona tulang robot dot hula-hula nami nang kabariban. Akaraja nami, karajani tulang. Tuk songonipe diharoro nami, nabuhi tarpatu pahami. Martangi yang mahamutu amat taribata. Salam tugadana sinadongan di sudiak kapinong permunaon. Asabuhi musin nalume sanon nalaho. Sobanon nami tuhamuna. Atong nagganjang beronok war karaja tulang. Oras mahamu kaula-ula nami sa lukna na majalo na susediay. Pas na mahami ak kaparang kilong muna. Madudu. Para mo sa luhu na dihamuna sa luhu na boro nami, bere nami keluarga besar ni Manalo apala di Bason. Dua do, robang ni partikian di Hita Jolma. Perjolo partikian di Perdagingon. Paduahon partikian dungbor hati da siap portibion. Molo partikian dari tanaon, o mana daulon. Rohami mabuparwe pira kaulos. Jadi rotu hatamadok. Riko tihamuma. Arta naso terharak ngit. Jadi molo arta ni portibion lo salpudei. Ulos pena ulos salpudei. Perwe pirpe alai ido bohalta. Padalo pasu mangulaho dos niroa do akan naringga di portibion jakono itu hatamai. Alani pada mason nami tu amu dak kaboru nami arta naso terharak ngitima peopamu. Ima hatani tu hatai molomia ni etong. Tapasu-pasu mahamu. Jakaragam ni pasu-pasu lenon maneriamu akka ci jamau ni tangan do takarohan nama si pauloloan dohot akka dihadol mamu se itu akka dikineng mangyut. Ima harapan nami dalam muna metong. Jadi jalu tu hatamai. Jalu nai jadi tulupi tu hatam mapagilo hatta. Oras mahamu kaboru nami. Oras mahami kahula-hulamu. Songon na dino ina matua madhonon nami. Asa binu mauti mukur. Binamay tuping kapasu. Sude mahau pinoparni. Amang baruon si kacang ubur. Di perdalanan ni ngolumu. Sa itu hatama nama masu-masu. Di mana monang gabe majalah oras. Jadi moni pejolon wang keperdabaran nabuhi patu pahami na nang pasat kami tuhamu tangyak ko kamu mahami ak kagalemu tujulan ni arion anggi buhi na jumagar sanon na law pasaton nami tuhamu oras mahamu ak katulang nami rajan ula-ula nami sa luna oras mahay pargalemu muna buti mahami mula ito. Maulate man itu hatta. Dia ka pangaripunan niya kaulaw tutu perdabaran naung pinasahakmu nung atong lasorohan nami. Siya ni hidahami selas ni rohang pasahaton ang giama. Disikati tu hatta isa luhuk na dihamu tu akatikin ng mangihut. Dalalileho nakapasarian na ringgad dihamu. Asa tutiki na mengihut akaberek komuse nabuhi patibot akapareretani. Jadi las marohan nami. Horas samu na pasaton. Horas sami kahula-hulam na majaluti mada. Jadi tapa namo semake. Dotor atana. Dihamu na malaw nami. Ay, napola ina may. Aka diulut dia hari dia kapangoni nga macam tu kita. Dia muna malo nami. Di buat tio binami itu panuhatan. Baik macam tu tio padomu tu asatan. Jadi dihita si jalo osang doho si jalo soba dia berhita. Jabu diberi tambah. Jadi nuang ujo kami mamusi. Jabu diberi tambah hita di jabu di nami si bas sapetua. Oh dogat tutol. Laos Oh di jabu di silaban no hita dogat tuli jolo likod nama jolo likod yon. Namion. Hita silaban si jalo osang do si jalo soba. Doh tulang mangyuk nami pasaribu. Juhami lison hula-hula nami. Do tulang robot nami. Soni nang hula-hula barsiak. Badamang magodang panomuno-munay.
malihat tema katulang. Di siala holongna namang leh kay pason di kita kan marsada tarbe kita malasiroha marhay pason dinapajipabuhi hita namar hula-hula namar boru di bagai seperti kianon. Akamang baru dohota muna salhuk na bere nami tubuh ni iboto namion. Namar biskas do siap permoding nilai nami nasari matuaon. Alahuboto habi takas di bekamudo adat na hobar parsahutaon pardonga tubuon ng parhula-hulaon. Dala paronami madapoto kamu di hamuna saluhu na paparan nilay namin ang jumulo nila ni tuhata. Hubo kami do nakin huti-hutian niya kana tulang mo. Ima eme na ulomar ludu. Asa paso-paso ni debatatong di hamuna saluhu na tinading nilay namin. Marludu persaudian, marludu manang perhorasan. Atong dohonon nami masongon hata ni eme na marludu, nahu pasahat tami. Asa pirma tong poki, bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna salhuk na tinading nilay nami na sarimatuaon. Mangaton eme na marludu nahu pasahat tami, di pasamutu hata di hamudalan di pasamotan. Matutu. Atong tabana di hamuna salhuk na akabere nami. Nang tuhamuna na marhahamarangya mang baru nami. Tabani dalam nami martang yang tomat tapar yang basa. Didos ni rohatai. Huwa kami do dison ulos sakot. Sakot persaulian. Sakot perhorasan. Di anak pinupus nami saluk na. Do dia kapahupu nami. Jadi. Ador sotapat orang do beakam. Buat maju ulosi walu. Pardalan di ulos na yung satu nabi di baga seperti kianon. Asa masya tusak kita kaberedo akamang baru nami. Ia tubuh ni iboto nami tubuh ni lain namion. Bere namion walu. Opak mabawa. Boru na opak nari. Opak boru. Sini. Masih buat pasangan nama. Iya. Parjolo majau nasida. Kupasahan Boru na tami. opak nari. Ulos sakot persaulian. Sakok nang perhorasan. Song lima dohonon nami. Persaulian dapat perhorasan. Ditinading nilai nami bapakmu di bagasat tikyon. Asang gia dapat hatari nama tuan nama dok. Asa bisar matanyari sa kabisara poltak matani bule sa kasudutan. Marhite ulos siap pehonon nami. Pasu-pasu niya matani bata. Iko situbu ni anak na martahi hamu. Dohok boru na buhay pangalualuan. Nama lo nami. Asa dialap bere namio pasu-pasu dohok baru namio siya tuhata marhidet yang nabi baikot yang noho persusi roh sida mengalang
Jadi huboto kami lain nami Martin Rohodo. Dohok mariboto. Sada makatopat tuna Martin Rohon. Sada makatopat tu botona. Nami, baik kau nama partusi. Jadi sonima dia hama kabere nami dohot dia mang baru nami di son ulah bas nak kana khobar si pasato nami di poparan ni lain nami dohot dia kana marhamarang ki alaya dong songonon abang baru Holo tulang holo. ala nunga sadusi rohata ala bere nami do dabe hela nami Holo. di bagasa partikianon kami ma persiat sian sida. Holo. Jadi ala siya tunggorajo do hita na magkatay totong do ingot kami di siya mang baru Holo. batulo mapasato namin ito na sida. Jadi bersiyasip kita bang persiat ha? Nami, aero pahopuy sada ma tu pahopu nami sada ma Tulun. sada ma tu yanak ko nilay nami na sari matuaon. So ngani maparpeak ni ulo si tulu-tulu. Masuk kucing. Siap? Gambar keting. Ma tulangan ya. Ha? Oke. Nama lo nami, lanjut turun nami lebih akan uli nanya. Baik kau dang noh partusi. Jadi songonima di hama kabere nami saluhuna doa kabaru nami nani alak ni bere namion. La songonima nang tuak kabang baru nami. Mau lotuk songonipe ulo sakok nahu pasahat nami di baga seperti kau tuhamu. Sayang dia mari pasu-pasu amat tadi batai makirap siana dau di persaulian majopu siana zumoro di akalas di roha. Dari dohonon nami masong kata di tua-tua asa titi matong natino pagolang-golang mapangarahu na. Moro tuk songonipe ulo silas na roha nami nila na pangido to amat tadi bata asa taruli hamu di akapasu-pasu ulang mabuar roha muna sonang. Di pasu-pasu amat tadi bata magurang di hamu na salut na pinasuna. Songonipe ronon nami amang baru. Jadi songonido jumolo hatakon tubere nami silaban. Dihamu paparannya mang baru nami. Au totong badok mulai ate totong tuhamu alamar ningok dohamu. Tina baru nami nama nubuhok kamuna. Ima di pertuaun ni laimon. Ima ibabere nami on. Marhitei dihamuna saluhuna paparan ni na baru nami marga silaban. Say jongjong matuhani di bagasak kamuna.
anggia dapat tamuna saluhukna na tinarsitan ni rohamu. Horas mahamu paparan ni naboru nami saluhukna. Horas mahami paparan ni tulangmu. Songon ima kata nami. Suang-songon ima nang dihamuna paparan nilai namion. Manalu opu Nadia doli. Kami takas dison marga pasaribu tulang ni silabat tulang mangihu madihamu. Di haroro nami di bagas satikyon sesuai dohot dia katongguraza naong tapar saulihot di nabodari. Di bawah nak kena tulang muna do. Eme na ulo maludui. Atahonon nami may itong anggiak mari pasu-pasu Tuhan huti-hutian ni na tulang munai. Maludu madihamu panggabean, maludu nang parhorasat tujuluan ni Arion. Sesuai doho konsep nang tabay di Tonggorajay. Totong do pasahaton nami tuhamuna, parhitian nami do mangido tu Tuhan. Ima ulos maniar, tiar madihamuna, ari tujuluan ni Arion. Ulos sako maon, sesaku ma panggabea parhorasat dihamuna. Di paparan nilai nami, opu nadihaon. Ope, ala nunga adong dihasil di Tonggorajay tolu siak kami ang gunarohan nami hinanya sadalat dohami dohok marga silaban. Edang pulik kami ni amar meme anak pulik mardemi oru. Alayala ni dos ni rohata tolu siak kami. Dos marohata nasi sadadalo dohamuna saluhu na paparan ni opuna dia doli. Anak dohok boru rodi pahopu. Molo tu kami pe. Mami akon di HP akanna. Narak madalo mahamuna saluhu. Pasahaton nami ma. Tu lain nami paparan ni opuna dia dolion anak sahalak ma tujolo nalamat jalosai nang ala pasahaton nami ma ulos nagajang si toro rabon bedamang madihami edena kasihnya seperti sungai. Asa martatam main na baringin, marura majabi-jabi. Dihamu, saluhu na paparan nilay namion, o puna diaon. Oras matot di madingin, tupahon niya mata mula jadi. Matutu. Upa 2 hari masa balik tang manin na pagabi natin na potabuan. Pangidon nami mau tutuhan, dihamu saluhu na tinadikon nilay namion. Oras mahamu jala gabi, totong mahamu na masih pauloro. Matutu. Asa saham masolu, saham matubot tiyon. Nunga satu pakai kami, waktu dot nung pasaat kami kaulus na kajak si toro rabu. Horas mahamuna geleng kami saluhuna, jala gabean. So ani masahat ni hata nami peha tahun pasaat kami tu bere nami mereka silaban. Mengalusi nama kami. Jadi sungguh mamang baru. Jelas ni rohanami di batu pamu akan naulin na dinggani. Rodo kami, lapas hatot sobbani hum nami. Tuhamuna saluk nakatulang nami do akabariban nami. Songon di do na itu akatulang nang sudah tulung nang sudah disakup balia. Di haroro nami madabot ko kamu nang sudah uhumi nang si baynon nami na sasadia. Alania katulang paringga kamu maparjong-jongmu asarohami pasatot sobbani hum nami. Namalo nami natung maselas roha nami las rohani badan las rohani tondi nami. Di patupak karajan hula-hulaw na kanauli na din ganito kami. Asabor hat kami, pasahaton sobba ni uhum nami, bayak damang magodang sobbay.
songoni makatulang. Songoni pinuang parjabaran na buhi patu pahami jo itikion. Tong do songon na doktor nakining. Saurma tua manyon ni botomon. Do kabere mo musik. Asa buhi na lumek sanon. Lau pasatun nami kaparjabaran tuhamu na ketuang nami. Oras mamu katulang. Oras mahami nang yan akamuna. Mauliate ma amang baru na burzu. Mauliate ma amang baru na lagu. Toho parbueni bosta na sosadia marlok bota. Na di padari daho kopo paranda bisu kajalo po paranda marroha. Bubere kami di halujau mamang baru. Di dapat ture-ture honulaw ni akabere namion. Mulai sa na mamuka sa hato na pasikopo di baga sa sararion. Molo marhiti halujau namang baru. Ngalumaya kalujau mo. Alay siyan hami tulang niya ka iyanak komon. Marpangido do hami tu amat tapardengka basai asa ditabay di ho hamalo tutulan niya bang baru ditabay di ho nang hahipason lam ditabay man di ho to habisukan asa boy diatur horde bataho di hamun amarha maranggi si balum na hebang si pahebang na balum ato nga bang baru do honon nami masong kata ni tua-tua asa do haruka matanggoy ho di lobo talipasa tanggoy ho ni horbo penggeng saruma tua maho amang baru di hatua ombon pa togo ni pahopu sahato tu namar nini sahato tu namar nono matutu dari na soni matu hamu akabere nami boru nami saluhuk na matahe nang akapahopu nami di parhato rohan nami do akabere dang namar tuis so dohot nama kulit tu hami akatulang mo siap balgari roham di patu pahodo dalam mumar sobat wa kami tulang mo di bagasat tikyon. Molo hami mengharap do hami holat tengah marsoba si pasahatommo na manobaho dari 10 pasapulsa da si batutung. Alay dang pirro hama kaberedo kaboru dang akapahupunami hola na manobaho dari 10 tong do dapot hatani na batua dihutur da kadaka marda bua ni begebeng roho manobaho dari 10 totong di beko mardo akebeng. Hola tangiang do pangidon nami sa namat tapardengka basa kabere asa di pasu-pasuhon dapat dihamu hatani na batuan na badokon asa binangan si hopeng di latara bunga di na mangula pihamu atong tusanggar mapori tulubang masa tua di aka namardala kamu akabere akabaru dapat mahatani na batua horas perdaladalan mangobo marang pertiga-tiga si purma magodang akana mekbet penggeng saur batua akana batua sakat doho pikiran muna marhita tayang nami takasan bayatong patulusan Tuhan tujuan nari. Mau tutung songonipe hata nasiya kami dalam nami martangiang tuamat tadi bata. Dohonon nami masong pangguhina asa hujur manapago ditongan itapian. Nunga wala so kami na ulinarenggan na binamuna di bagas pertikyanon. Tulia hamu mangalaka akana pinubus nami sa dapotan maaka persaulian. Songonima dohonon nami amang baru. Tabamura betulang nami pasaribu. Atau ngaboy ta pangilo sa na yaron na pesa kita. Aboy ta pasipula kabang. Atong maliate maritu hatta. Songni matuhan mo na malunami. Alanunga sikop pami masih horasan na marbono berhula-hula. Didok na matua tinahu itiyo binetu panguhatan. Bay damang si tiyo-tiyo baru matuhasahatan. Harwa naudok sidung manga mataban non sumatun bor jauh nang terlang jauh ulah jadi aladong dobe partikian di bona niari nami situ orang moloboy nian marpangidua kami rap hupa masuk hujuhan manian tu hula-hula na marhamaranggi situ orang musik ate bonaniari situ orang hula-hula na marhamaranggi situ orang dot hula-hula na marhamaranggi purba dot sianupung na marhamaranggi musik padiangan aujuhai sianup ng kahula-hula nami bay ma panumunumunay.
bida tulang. Kita na marhula-hula marboru do kita. Olo. Alang ko di ba kasetik yun. Oke. Ahok tu pertuaw ni amang boron. Molo tu kuroko kayu pergelengon dang nasubi hamu. Oke. Olo. Jadi songsoni manang dihamunak ka pergelengon nami. Dinaroha mi. Songon di pertuaw ni amang boru namion. Do ro kainata. Sian hula-hula muna. Bonaniari. Sekalian ma dohot hula-hula na marhanggi. Sian ibotokku anggini amang boron. Olo. Di Sudeno nih. Di las ni roha nami. Boy hay marlas ni roha dia kamar sogot di pudian ni amang boron namion. Pangiduan nami tutuhan ni nang tuhamuna. Asa boy sada roha muna. Lau pabor haton. Nion amang boron namion. Asa boy mana sahat tangan ni Tuhan ni. Di Sudeno nih. At kapasu-pasu nauli at anadinggan. Nang pinasahat ni. Dukom marujung ngulu ni ang boron. Nung atunggodan ima peok kamu. Ake ang boru. Molo petung songon ni. Natihututin ya kainata. Songon eme na meludu. Ang iya mameludu di hamu panggawian. Meludu mama perhorasan di hamuna. Semarang songon parbuepir. Hata ni parbuepir si dohonon nami. Pir mapoki baul-baul mapasalongan. Pir matod di muna jamu-jamu madalan ya kapangomo dua muna. Tawar doon nami. Atau kata taban pinasaha matu purba. Jadi kami pe dokonon nami do gubak kami tutu parbuena pir. Saya pir matod di muna pir manang tod di nami ro tujuh ano. Matutu. Jadi saya depotan pasu-pasu mahamu dos marohamu na martamia kamu tutu hatay sa boy dos rohamu na akan na mahamaranggi. Jadi hela nami pe selas melu madi hilala nang pe pahupu namin nung dison iman nung ulusan nami buti ma. Olo. Tole ma mulate ma di Tuhan ni. Sehat mahita sa lukma. Hula-hula pediangan. Pediangan. Sisa hata mamu nakikan. Tumurangi. Olo. Jadi mulai madi Tuhan, mulai marang dita sa lukna. Jadi sebenarnya akka tulak kuruham. Olo. Alay arang mendokon rudut nemeri kabina. Merhula-hula hamu Tuhan, tong na martulak kami Tuhan. Alay bang sitikyon, dang terjua. Iya. Sian hula-hula. Jadi di haron namin di Basatikon ima di parmuting nepungon. Anggiat matong di pudin nepungon, di leta berhamat tuhat tama di hamak kahipason, do akka dos niroha, suang soni akka las niroha. Jadi di haron namin marhite di parmuting nepungon, molok petung songoni, parbopir na buak kami, soon hatan ini matua ma mandokon, pirma poki, bahul-bahul pasarongan, pirma to di musalu na luzu-luzu manang akka panabaw tao. Matutu. Jadi hupasa macam mesti itu sarot tu hamuna. Iya. Mamusi tubo na. Jadi maula tema di kita. Suang-suang ni manang dihamuna. Bona ni hai suhuton marga manailu pergelengon nami. Sesuai tutong koraja nabuderi dohot doau. Anggo hami hiam medok nian ala kapertoro dak kaina taon. Alai dipangidohok kamu to luma. Yang dia metu ngulu-ngulu di kita. Matutu. Jadi kami upamana perjulu maco kami sian bona nyari. Perjulu masya bona nyari. Bona nyari mah. Molo tung sosok dari rohamuno hubuk kami do tolu ulus si kancang rabu. Jadi perpek nyon molo songo kami merpangidoan molo tung dos rohata. Saya maon tu poparan ni amang boru namion. Ah. Ulus si kancang rabu. Siang dia ma kacang barita horas barita gabi sesi tubuhan anak naso tubuhan anak tua boru mana so tua boru diakka naso marhamulian ma diakka naso manguli ma diakka parsikolan saya dapat bisu ma lumowi maka diakka pangaratoan asa boy dapotan akka pabagana lomak molo petung songoni na pinasahat nami las maroha di badamu las maroha di todi munada kang buruda diamuak ka perkodang nami. Baik kamu majo kodang nahu partusi.
make. Ake setebi anak tong do berjodor nomor hanggi. Ido. Jadi mau latih mak di hamuna hula-hulan nomor hanggi di dia mahela nami. Kebetulan orang sehat. Kaberemido di sonoy. Ate. Di dia mana sida? Semua orang. Iya. Ido. Asa upasata mi ulus nagancang tunrak kang baru namion. Tonton permusik. Purba. Na ala tolu ni doko kamu ulos yan hula-hula purba. Juga rinyan boy dok ala hudang do ison perton. Ale bo habenon paho punami majolo ulosan nami. Ro, dulu. Baru ibotona. Laini hamu mamangatur. Halo. Kepadiangan. Natahatai. Jadi seorang mak sedabon tulai amat Joshua baru dah dua naik hamu mengatur hot. Iya. Jadi Mang harus namarawi. musiknya. Dek, songan ini mak, bau pasatai mah tuh hamu. Alaniak karajan hula-hula katulang nami. Dilas ni roha nami nang pinatupa munay. Patudur nami do, tetong haroro nami. Las ni roha nami. Alay songan ni do, netwe-twe do karajan nami. Dang sakop pulong ng piso jadi palia. Dang sudah tuhumi. Molo pe si patupang nami nasusadia. Ditabba ni sobba nami sa puluh jari-jari sa puluh jari si majujung. Songon dia pi haroro nami karajan nami. Las maruhamu majalo haroro nami. Songon ima mangarari mamu asaro hami manubamu. Dihamuna par musik nami. Asa borhat kami madapoto nakatulang nami do ula-ula nami. Bahay magodang soba nami tinasida. Sorry.
Manortor kami merdongak kepeng di hutur di kadakain na merdabuan na kepeng manortor kami ula-ula muna di baik kamu do merdongak kepeng tadado hamuna kang oru na baru mangula di bagasat tikion di pasang apamu ka hula-hula muna siang gia ma tubudian nyarion gaya binani ula muna siru na pinahamuna tugajang na maka umur muna suang songonima nang dihamuna siang gia ma lumobi ma diho leh dihamu ka tubuh ni amang borukon parohok kamu neme tuaun omak munaun oru hamu sasang kolom si debuam munai tiga mahamung wa sude molo di oru hamu ngasak sanggup bebala jonyoda ah lumo bima tu pudian nyarong so katakku nakani ngado semaro hamuna asa boy tu patar talohita pasu-pasu na Tuhani jadi songon hatani si tua-tua marhono kunami bari tempagawe ma tunud dalo si tabuan arimuna do gabi molo hamu sa keluarga nama si Pauloloa matutu asa poltak men mata ni bulan siya kawisaran poltak mamata ni ari siya kasudutan tubuh ma dihamuna anak nama Lomasari doho baru si putut jam bulan jalan na mo doho pangalualuan matutu sahak masolu sahak matubotean liling mahita mangulu sa luhut na mahita gawean matutu jadi sialani nga bubi hami matalo ahbe godang asal pasah juak kana ulion okay masani sobanaranga pasah mamuse hula-hula na marhamarangi tumorang samang parkibot ala nung kumpul hami marata nauli marata dadenggan baik kamu mah hasa-hasan do si tio-tio Abu apartikian na tua-tua nami